babahle abantu uNkulunkulu wami. Ubafowethu angizokwanda kakhulu. Ngithatha leli thuba nje ngibonge namhlanje uJehova zimnika aphumelele abe khona kwimpucuzeko. Azongijabulisa ngoba lezi zinto beniba ngakho. Ngiyalithanda niyazi nezithando zami zangempela ngenxa yesikhathi sengihamba bengithi ngizoshala engomeni ivotele yebhoba sekuthiwa ngikhathe mkhulu. Bebafana amasenqutho nena ngemshaya ushanene ushanene Baba ni sabati Opa Matatu mbanaje Bebana Bebana Bebana
nisale ngomusa nothando uyohlala nithanda njalo uJayiva Zimnike. Omunye uzoyibuza ukuthi hawu wabelesele ingoma zamaqhawe ngasekho phela ngithi bengidlala ingoma zamakhosi omaskandi angithi niseso bengidlala ingoma zamakhosi omaskandi mina ngaphe wayibhove kathi kathi umuntu ekhathayo kube khulu ngithambele bona ndayo bafowethu inkosi ayiqedwe ngithi phambili ngapha phambili phambili wethanga phambili ngaphucuzeko bafowethu siyabonga nisele nomusa. Siyabonga uJayiva mfowethu uqhubeka nenhlonipho yakho iyona la kwazi kube inkinga kube isikweletu ngoba uphansi imisebenzi yakho phezulu nazo ya Jayiva Zimnike